Mukuona ngati kuti mwapanga achieve pa trip yanu ya Cape Town ulendo? Ulendo wakubwera ku South Africa, muziti choncho. Ulendo wa South Africa in general. Ndapanga zambiri. Zambiri zachitika. The first thing, ndinawina competition ndi Billy G. Billy G ndi munthu mmodzi wandipangisa ine kutchuka kuno kwa South Africa, komanso kwa azungu, kwa makalade, imoti ine kayenda pansewu, makalade ambiri simmene masiku ano akuti jambulise, jambulise mwana. Moreover, so ineyo kunoko ndayenda malo osiyanasiyana, koma I need more thanks to Taylor is the one who make my dream come true in terms of tourism, even dressing mene mukuoneramo. Ndi Taylor amene yonse akupanga Taylor. Then I need to say thanks to him also. He did a great job. He need to support me financially, maona, emotionally, which is amazing. I'm so excited. Ndiyo ndikuona kuti ndapindula mu zambiri ndithu, komanso so Malawi ndayika pa map. Yes. Mukafika kumalawi, mukamakafika pa airport, mukauza chani anthu tokhuza trip yanu? Trip yanga ndikafotokoza zambiri, komanso kuti ndi bwino kumayenda, maona, komanso in life umafuna kumatenga risk. You need to take a risk so that you achieve something, maona. Inene ndimapanga risk moyo mwanga kubwera kunoko ku South Africa, kupita maiko osiyana. I'll be traveling to Kenya next month. So yeah, I'll be doing that to show my fellow Malawians kuti who I am, komano I present Malawi, so I have to do that. Ndi show imene munaona kuti it was so challenging, imene inakupasani even 2 months kuti ayi? Yeah, Billy G. Let's not go far. Billy G. It was one of the toughest game in my life. Yes. Komabe munawina. No, he's a small boy. Yes. Ali malenga utaenda naye. Nenda naye namuona. Eh. It's all matter. Fana. Yes. Kufuna zabwino zonse. Zikomo kwambiri. Thank you so much.